Hallelujah. Wɔmiitsa wɔnikanemɔ nɔ ni ŋmɛnɛ wɔbaakane kɛjɛ Filipibii awolo. We continue with our reading and we are reading from Philippians. God bless you all. Filipibii awolo, yitso 1, klɛŋklɛŋ kukuji 2. Ŋamɔ. Paulo kɛ Timoteo, Yesu Kristo tsuji lɛ, ŋma yaha mɛi krɔŋkrɔŋi ni yɔɔ Yesu Kristo mli yɛ Filipi lɛ, kɛ amɛnɔkwɛlɔi kɛ sɔɔlɔi lɛ fɛɛ. Duromɔ kɛ hejɔlɛ ni jɛ wɔ-Tsɛ Nyɔŋmɔ lɛ kɛ Nuŋtsɔ Yesu Kristo dɛŋ lɛ aha nyɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 3 kɛyashi 11. Paulo sɔle ha Filipibii lɛ. Midaa mi-Nyɔŋmɔ lɛ shi be fɛɛ be ni mikaiɔ nyɛ yɛ midaa faikpamɔi fɛɛ ni mikpaa mihaa nyɛ fɛɛ lɛ mli, ni mikɛ miishɛɛ kpaa fai yɛ wa ni nyɛwa yɛ Sanekpakpa lɛ gbɛfaŋ kɛjɛ klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ kɛbashi be nɛɛ lɛ hewɔ. Ni miŋɔ mihiɛ mifɔ enɛ nɔŋŋ nɔ, akɛ mɔ ni bɔi nitsumɔ kpakpa yɛ nyɛmli lɛ, lɛ nɔŋŋ eeekã he kɛyashi eeegbe naa yɛ Yesu Kristo gbi lɛ nɔ. Eja akɛ mijwɛŋɔ enɛ yɛ nyɛ fɛɛ nyɛhe, ejaakɛ nyɛkã mitsui nɔ, nyɛ ni yɛ migboklɛi kɛ Sanekpakpa lɛ hefamɔ kɛ enɔmimaa fɛɛ mli lɛ, nyɛ kɛ mi fɛɛ lɛ, duromɔ lɛ niyelɔ ji wɔ lɛ. Bɔ ni mikɛ Yesu Kristo mlitsɔlɛ lɛ shweɔ nyɛ fɛɛ lɛ, Nyɔŋmɔ ji midasefonyo. Ni enɛ he fai mikpaa, akɛ nyɛsuɔmɔ lɛ afa kɛya nɔ, ni eteke nɔ yɛ nilee kɛ sɛɛyoomɔ fɛɛ gbɛfaŋ, ni nyɛyoo nii ni hi fe fɛɛ lɛ, koni nyɛfee krɔŋŋ ni shwamɔ ko akahi nyɛhe kɛyashi Kristo gbi lɛ nɔ, ni nyɛyi mɔ obɔbɔŋ kɛ jalɛ yibii ni awoɔ kɛtsɔɔ Yesu Kristo nɔ lɛ ha Nyɔŋmɔ anunyam kɛ yijiemɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 12 kɛyashi naagbee. Kristo ji wala, ni gbele lɛ sɛɛnamɔ ni. Shi anyɛmimɛi, miisumɔ akɛ nyɛle akɛ saji ni ba minɔ lɛ eha Sanekpakpa lɛ eshwere moŋ. Ni asaŋ eha migboklɛi lɛ eje shi faŋŋ yɛ Kaisare asraafoi amɔɔ lɛ mli fɛɛ, kɛ mɛi ni eshwɛ lɛ fɛɛ ateŋ akɛ Kristo hewɔ awo mi tsuŋ lɛ. Ni nyɛmimɛi ni yɔɔ Nuŋtsɔ lɛ mli lɛ ateŋ mɛi babaoo etsɔ migboklɛi lɛ anɔ ena hewalɛ, ni amɛkɛ ekãa babaoo fe tsutsu lɛ miijaje Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ ni amɛsheee gbeyei. Mɛi komɛi lɛ, hetsɛ̃ kɛ bei hewɔ amɛshiɔ Kristo lɛ, shi mɛi komɛi hu kɛ jwɛŋmɔ kpakpa shiɔ. Mɛnɛɛmɛi jɛɔ suɔmɔ mli shiɔ, ejaakɛ amɛle akɛ Sanekpakpa lɛ hefamɔ lɛ hewɔ ni mikã biɛ nɛɛ. Shi mɛi krokomɛi lɛ, amɛkɛ mligbalamɔ mumɔ shiɔ Kristo, ni jeee krɔŋŋ ni, shi moŋ amɛjwɛŋmɔ ji akɛ amɛtee amanehulu shi amɛwo mi yɛ migboklɛi lɛ amli. No hewɔ lɛ mɛni? Bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, kwa akwaa jio, anɔkwale naa jio, Kristo kɛ̃ ashiɔ lɛ. Ni enɛ hewɔ lɛ miyɛ miishɛɛ, ni asaŋ mana miishɛɛ. Ejaakɛ mile akɛ enɛ baatsɔ miyiwalaheremɔ yɛ nyɛfaikpamɔ kɛ Yesu Kristo Mumɔ lɛ yelikɛbuamɔ naa. Migbɛkwɛmɔ kɛ hiɛnɔkamɔ kɛkɛ ji akɛ mihiɛ akagbo yɛ nɔ ko nɔ ko mli, shi moŋ bɔ ni afeɔ daa lɛ, nakai agbɛnɛ hu akɛ ekãa fɛɛ aaawo Kristo hiɛ nyam yɛ migbɔmɔtso mli, yɛ wala mli jio, gbele mli jio. Ejaakɛ yɛ migbɛfaŋ lɛ, Kristo ji wala, ni gbele lɛ sɛɛnamɔ ni. Shi kɛji wala yɛ heloo nɛɛ mli haa mitsuɔ nii ni woɔ yibii lɛ, mileee emli nɔ ni makɔ. Shi mihao yɛ nibii enyɔ nɛɛ ateŋ. Miishwe ni maje mli ni mikɛ Kristo ayahi shi, ejaakɛ no hi aahu. Shi nyɛhewɔ lɛ heloo mli shihilɛ lɛ he ehia fe no. Ni akɛni miŋɔ mihiɛ mifɔ enɛ nɔ hewɔ lɛ, mile akɛ mahi shi, ni mikɛ nyɛ fɛɛ aaahi shi, koni nyɛhemɔkɛyeli lɛ ashwere, ni nyɛna miishɛɛ yɛ mli, koni nyɛmli ni baafili nyɛ yɛ mihewɔ, kɛji mikɛ nyɛ bakpe ekoŋŋ lɛ, ateke nɔ yɛ Kristo Yesu mli. Nɔ kome kɛkɛ ji akɛ, nyɛbaa nyɛjeŋ bɔ ni sa Kristo Sanekpakpa lɛ, koni kɛ miba, mibana nyɛ jio, Mikɛ nyɛ bɛ jio, manu nyɛhe akɛ nyɛdamɔ shi yɛ mumɔ kome mli, ni nyɛkɛ jwɛŋmɔ kome miipele sanekpakpa lɛ he hemɔkɛyeli lɛ he. Ni nyɛkahaa henyɛlɔi lɛ miiwoa nyɛhe gbeyei yɛ nɔ ko nɔ ko mli. Nyɛ gbeyei ni nyɛsheŋ lɛ ji hiɛkpatamɔ okadi ha amɛ. Shi nyɛ lɛ, eji yiwalaheremɔ okadi ha nyɛ, ni enɛ jɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ. Ejaakɛ nyɛ lɛ aduro nyɛ yɛ Kristo hewɔ, jeee ni nyɛhe nɔ nyɛye kɛkɛ, shi moŋ akɛ nyɛna nɔ hu yɛ ehewɔ. Ni nakai ta kome lɛ ni nyɛna ni miihu, ni agbɛnɛ nyɛnuɔ akɛ miihu lolo lɛ, no nɔŋŋ mli nyɛhiɛ nɛɛ. Hallelujah. Filipibii awolo yitso 2, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 11. Kristo heshibaa kɛ egbojee. No hewɔ lɛ, kɛ Kristo mli hewalɛ woo ko yɛ, kɛ suɔmɔ miishɛjemɔ ko yɛ, kɛ mumɔ naanyobɔɔ ko yɛ, kɛ musuŋtsɔlɛ kɛ mɔbɔnalɛ ko yɛ lɛ, nyɛhaa mimiishɛɛ lɛ ayia obɔ akɛ nyɛmiijwɛŋ nɔ kome, nyɛhiɛ suɔmɔ kome, susuma kome, mumɔ kome, ni nyɛkafea nɔ ko kɛ mligbalamɔ mumɔ loo yaka anunyam taomɔ, shi moŋ nyɛkɛ heshibaa jwɛŋmɔ abua nyɛnanemɛi akɛ amɛfe nyɛ. Nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ akafo enɔ mli, shi moŋ efo enaanyo nɔ mli. Nɔ ni Kristo Yesu hu jwɛŋ lɛ, no nɔŋŋ nyɛjwɛŋa. Lɛ mɔ ni ehiɛ Nyɔŋmɔ su moŋ, shi ebuuu hegbɔ ni ekɛ Nyɔŋmɔ ye lɛ akɛ nɔ ko ni sa akɛ ehiɛ mli kpɛŋŋ. Moŋ ejie efɔ shi, eŋɔ tsulɔ su efɔ enɔ, etsɔ gbɔmɔ, ni enifeemɔ gbɛfaŋ hu ana lɛ akɛ gbɔmɔ. Eba ehe shi, ni ebo toi kɛtee gbele mli, kɛtee sɛŋmɔ tso nɔ gbele mli tete. Enɛ hewɔ hu ni Nyɔŋmɔ wo enɔ gojoo, ni eduro lɛ gbɛi ni ta gbɛi fɛɛ gbɛi nɔ, koni mɛi ni yɔɔ ŋwɛi, kɛ mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ, kɛ mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ shishi lɛ ateŋ mɔ fɛɛ mɔ nakutso akpala shi yɛ Yesu gbɛi lɛ mli, ni lilɛi fɛɛ lilɛi agba mli kpoo akɛ Yesu Kristo ji Nuŋtsɔ, kɛwo Tsɛ Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ nyam. Kɛjɛ kuku ni ji 12 kɛyashi 18. Nyɛtamɔ kanei yɛ je lɛ mli. No hewɔ lɛ, nyɛ mɛi ni misumɔɔ, tamɔ bɔ ni nyɛboɔ toi daa nɛɛ, jeee be ni mikɛ nyɛ yɔɔ lɛ kɛkɛ, shi moŋ titri lɛ, agbɛnɛ ni mibɛ nyɛŋɔɔ nɛɛ hu lɛ, nyɛkɛ gbeyeishemɔ kɛ hekpokpomɔ atsua nyɛ diɛŋtsɛ nyɛyiwalaheremɔ lɛ he nii. Ejaakɛ suɔmɔ ni aaasumɔ jio, feemɔ ni aaafee jio, Nyɔŋmɔ ji mɔ ni tsuɔ fɛɛ yɛ nyɛmli bɔ ni lɛ etaoɔ. Nyɛfea nyɛnii fɛɛ ni huhuuhu wiemɔi kɛ naataamɔ akahi mli, koni nyɛhe akahi shwamɔ, ni nyɛfee mɛi krɔŋŋ, Nyɔŋmɔ bii ni he bɛ kpa ko yɛ yinɔ kɔɔdɔŋ ni bɛ eŋɛlɛ nɔ nɛɛ mli, mɛi ateŋ ni nyɛtsɔɔ tamɔ kanei yɛ je nɛŋ lɛ. Ni nyɛhiɛ wala wiemɔ lɛ mli, koni etsɔ shwaanɔ eha mi yɛ Kristo gbi lɛ nɔ, akɛ mifoijee lɛ efeee yaka, ni mideŋmegbomɔ lɛ hu efeee efolo. Shi kɛji afɔse mila ashwie nyɛhemɔkɛyeli ni akɛhaa Nyɔŋmɔ akɛ afɔle lɛ nɔ tete lɛ, miyɛ he tsuijurɔ, ni mikɛ nyɛ fɛɛ aaana tsuijurɔ. Nakai nɔŋŋ kɛ nyɛ hu nyɛnaa tsuijurɔ, ni nyɛkɛ mi anaa tsuijurɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 19 kɛyashi naagbee. Timoteo kɛ Epafrodito. Shi mihiɛ ka nɔ yɛ Nuŋtsɔ Yesu mli akɛ etsɛŋ ni matsu Timoteo nyɛŋɔɔ, koni kɛji minu bɔ ni nyɛyɔɔ lɛ, ni mi hu mitsui anyɔ mimli. Ejaakɛ mibɛ mɔ ko ni kɛ mi hiɛ jwɛŋmɔ kome ni nyɛhe sane dɔɔ lɛ krɔŋŋ tamɔ lɛ. Ejaakɛ mɛi lɛ fɛɛ lɛ, amɛ diɛŋtsɛ amɛnii amɛpeleɔ, shi jeee Kristo Yesu nii. Shi nyɛle etɛ naa, akɛ ekɛ mi sɔmɔɔ yɛ sanekpakpa lɛ he tamɔ bi kɛ etsɛ. No hewɔ lɛ, mihiɛ ka enɔ akɛ amrɔ ni mana misane lɛ naa lɛ, matsu lɛ nyɛŋɔɔ. Shi miyɛ hiɛnɔkamɔ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli akɛ mi diɛŋtsɛ hu etsɛŋ ni maba. Kɛlɛ, mijwɛŋ akɛ ehia akɛ matsu wɔnyɛmi Epafrodito, ni ji minaanyo nitsulɔ kɛ minaanyo tabilɔ kɛ nyɛbɔfo kɛ mihiamɔ nii ahe sɔɔlɔ hu lɛ nyɛŋɔɔ. Ejaakɛ eeshwe nyɛ fɛɛ, ni akɛni nyɛnu akɛ ehe miiye hewɔ lɛ, eehao. Ehe ye lɛɛlɛŋ, ni ebɛŋkɛ gbele tã, shi Nyɔŋmɔ na lɛ mɔbɔ. Ni jeee lɛ kɛkɛ, shi moŋ mi hu, koni mikaye ŋkɔmɔ mito ŋkɔmɔ nɔ. No hewɔ titri mikɛ oyaiyeli tsu lɛ lɛ, koni kɛ nyɛna lɛ ekoŋŋ lɛ, ni nyɛna miishɛɛ, ni mi hu mikaye ŋkɔmɔ tuutu. No hewɔ lɛ, nyɛkɛ miishɛɛ fɛɛ aherea lɛ atuu yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli, ni nyɛbua gbɔmɛi ni tamɔ nɛkɛ akɛ mɛi ni sa woo. Ejaakɛ Kristo nitsumɔ lɛ hewɔ lɛ, ebɛŋkɛ gbele kwraa, ni ekɛ ehe wo oshara mli, koni ebaye nyɛnajiaŋ kɛsɔmɔ mi yɛ sɔɔmɔ ni ehiii nyɛ sɔɔmɔ lɛ hewɔ. Hallelujah.